Puilano media rokno hambai ma rwo. Miya je obo hai khe je viral je khaimani twi kaisa chwng oro Mandai block committee ni bisingo kwlaijak chini Tipra Motha party office o kaisa press meet ma khaikha. Khaimankha omo haino tini je o Dipu Debbarma song je omo hai khe je illegal je kok samani omo totally chwng party bai link bo kwrwi kisu kwrwi party rok je omo hai khe siddhanto nahamani Sopon Debbarma kaisa chini Tipra Mothani saka songothon Sodor district ni vice president. Borok to je party je rule samani othoba chwng je nirdesh rwmani omo se samung ma khainai hai phano chwng party rok je omo hai khe omo hai jagao omo hai khe ma khainai rokno chwng rang chanani hai khainani to kwrwi. Ang oro koina muchungo, Tipra Motha hoite ang request khaina muchungo je tabo illegal je tabo Dipu Debbarma song je omo hai khe viral khai tongmani swrang chati hoite omono dati dati khe bondo khainani bagwi tei kisa nwng return sawi Tipra Mothani othoba Bubagrani netritwe je omo hai khe hamya je khai tongmani omono dati dati khe rosoi naharnani bagwi ang Mandai block committee ni pokho wngwi Tipra Mothani wngwi ang abedon nibedon khaijago immediately omo rosoi naharnani bagwi. Tamoni bagwi oro kisu tabo Tiprasa rok thansa wngmani jorao o thansa no samung Bubagrani netritwe tabo ADC hapang phaimani 8 mas. O 8 mas o chwng tabo sorkarni manthai sokthai hoite chwng kuno tabo aboto rwi simiya khu je tongmani rajya sorkarni je rega je samung khai tongo aswk khai man tongo othoba chini ADC prosason hoite chwng kisa lama kisa khai tongo PDF fund hoite othoba nini ponchayat ni je development fund hoite kisa misa chwng samung khaijak tongo, village committee ni pokho wngwi aswk se hwnkhe kintu chini sorkarni kuno ekta kotokgula chini borok samung phaimani omo tei chwng kuno chwng sikla bodolno chwng nirdesh riya. Sopon Debbarma chwng nirdesh riya kisu ni omo hai je illegal je kok sai tongmani ang khu omono ang bagwi ang mane Tipra Motha wngwi ang dukhojonok khaio tamni bagwi khajani takhuk tei bukhuk oro o kisu BJP othoba ruling party rok Dipu Debbarmano kaisa mane uisingkla khaima kaisa mane chukli swgwi o Tipra Mothani bumungno hamya khaini bagwi obo tabuk Bubagrani netritwe Bubagrano bumukhang kosom khainani bagwi obo tabuk omo hai khe khai tongo. O chokrantono dati dati bondo ma khainai. Takhuk Dipuno ang bono hamya sama kok ya. Nwng jodi omo hai khe chwng nugwi tongkha, Sopon Debbarma othoba Sanjit Debbarma, Sanjit Debbarma. Jodi omo hai wng tongkha hwnkhe, kaisa ta chini systematic tongo, oro party level tongo, othoba chini block level tongo, district level tongo, nwng phai oro information khaima khumu. Tam bagwi nwng information khaipaiya, chini knowledge chwng tam khnaiya. Omo kaisa chwng jottono uansukna dorkar, jara chini je Tripura hasteni je borok uansukdi kaham khe, tabuksuk jara chwng je Tipra Mothani wngwi, chwng oro program hoite suru khaiwi nini drugs awareness chwng khaiwi tongo. Chwng tabuk ADC hapang phaimani yagulo nini program theke suru khaiwi nini drug ni hoite tamo mukti wngnani bagwi chwng tabuk awareness khaiwi tongo. Jaga jaga thangwi chwng bason rwlai tongo. Omono taratari khe bondo ma khainai. Chini siklarok agami bobishyot othoba thinango chwng tamo wng thangno o siklarokno chwng request khaio, buma bupha chwng request khai tongo. Hai phano nwng je omo hai khe tabuk illegal khe kok sai tongmani. Omo twi chwng khub dukhojonok chwng Tipra Motha wngwi. Nwng omo immediately Dipu Debbarma, nwng khoroksa nwng Tipra Mothani adong tongkhai, tamni bagwi chwngno information rwphaiya. Oro chwng uansukna dorkar, jara tabuk chini je o swkang satini jara tabuk borok je omo hai khe rang chao, Tipra Mothani wngwi rang chao, nini o scheme ni omo hai rang chao hwnwi je sai tongmani, nwng tamni bagwi party o nwng phai nwng information riya. Omo jotono chinta khainani dorkar. Kaisa chwng oro bichar khaima khumu, nwng Dipu Debbarma nwng sanai sabo? Ang proshno khaina muchungo. Thik no nwng Tipra Mothano hamjago, Bubagrano hamjago. Ang omono ang sikar khai nao. Tamoni bagwi nwng oro thansa ni marino nwng hamjagwi tongkha hwnkhe, party kaisa level tongo, party ni kaisa siddhanto tongo. Nwng oro o Mandai kaisa headquarter party office tongo, block level ni hoite chini Mandai party office o nwng tam bagwi phaiwi chwngno information riya, party no tam bagwi nwng information riya. Omo twi khajani takhuk tai bukhuk chwng, chwng jotokhon porjonto Bubagrani je netritwe chwng oro tao thansani mario chwng samung khai tongo. O samungno boddo khainani bagwi, o samungno oroi poroi khainani bagwi, Tipra Mothani samungno kaham khai tongma nukmano, omo kali sinani bagwi borok omo hai khe illegal kok sai tongo. Ang tei kaisa request khaina muchungo, swrang chatini je tisanai, immediately nwng omo tei kaisa obono tanwi, omono nwng sikar khainani bagwi ang koijabo je swrang chatini wngwi nwng je tisanai, nwng omo nwng party ni hoite siddhanto naharwi nwng sir swngkha, nwng tamo khai omo hai khe nwng immediately nwng omo hai khe tisa. Ang media bondhu rokno ang sana muchungo, media bhai rokno ang sana muchungo, je kuno ekta media press khainani swkang kaisa party ni kaisa rule tongo, o rule mote nwng omo tothyo songgroho khaiwi kaham khe swngwi nwng kaisa viral khainani tongmani. Tobe nwng kemto party ni siddhanto sara nwng party ni swngmung kwrwi Dipu bo poto tong, othoba kwrwi Dipu bo poto tong, othoba Dipu tamo samung khai tong, nwng omo swngya bai nwng party o si siddhanto khaikha nwng khaiya, nwng omo nwng swngnani dorkar tongmani. Swrang chatini media bai jati sani na ang bono request, ang bono hamya kok saya. Hai phano nwng omono swkang nwng chinta dharna khaiwi, omo hai khe nwng tisaya tongkhe khub kaham wngkha ang asa khaio. Immediately omono taratari khe bondo khaina bagwi ang Tipra Mothani 11 nong Mandai Block Committee ni pokho wngwi ang request khaijo, nwng dari dari khe omono tanani bagwi ang koijao. Tini phungo thuma basawi ang mobile khulugwi, net khulugwi nainai ani mungwi rangchak hwnwi belai kheno hamya video borok fake news swnamwi tini viral khlai tongkha. Othocho obo pura totally fake. Obo hai borok je rangchak hwnwi silchamani bong tini kunu proof proman kwrwi. Hai phano ano chajak ya wngnai chini bubagrani thansani je marino swbaina bagwi kwbangma bodol oro tini manjuwi oro yasi sujak tongo, chwngno thansano khorang swbaina bagwi. Hwnkhe program borok je kaisa kaisa je borok kok silchamani, o je rangchak sa hwnmani, totally borok je 13 tarikh o hangrani dino borok program khaina hwnwi chini mothani khoroksa khoroknwino twi kwbangma bodolni borok oro sep nahakha. Program khainai borok business khlaina hwnwi jani munda mwthwngnani rok. Khe chwng to o jinis no to kun dino chajak ya, chwng bo obo thamna nangnai hwnwi chwng obo written paper rok yapha laijak chini SDPO sir ni thani bo. Hwnkha khe borok committee o bo janma kwrwi, BC ni body no bo janma kwrwi. Hwnkhe tophan chwng khwnamani yagulo chwng borok bai thangwi kok salaikha. Obo hai to tabukni situation to belai hamya. E program ni mungno nainai kwbangma borok chini borok derai tonglai, affected wngwi tongo totally. Phungo YouTube phuru nukha khe no chwng tablet chalaijak, drugs chalaijak, manwi kephek chawi kwbangma borok accident tonglaio, thwilai tonglaio. Khe chwng obono totally chwng khlai mangla hwnwi bongno bada khlaijak se borok chwngno koio. Chwngno obo ma khlainai, chwng thana thani permission sanjak, program set up khaijak hwnwi borok bar bar koio. Khe chwng a dino paijak se. Taini dino borok haino hai ano call khaio program chalna bagwi, chini loss thangwi tongkha, dara chwngno obo kaisa map rok sankha, chwng nongno janokjak liya, body no sajak liya. Hwnkhe borok chairman body bai bo kok salaikha. Hwnkhe borok tam sanai khusi khlainai rok hwnwi borok sasao rang hadio. Khe hai phano chwng mwthangna se kok sao, chwng oro kunu kwrwi. Hwnkhe oboni yagulo chwng sakha, tabuk to tei se corona pandemic choli tongo, night curfew. O borok bo sakha, obo hai rok chwng kunu dino allow rimya. Khe borok tini chini kok samano mani liya, borok tini government, TTADC hapang, state government ni borok rule no bo borok tini naliya, follow khailiya, swbaiwi borok time limit cross khainai bo program chalokha. Chal thamani yagulo borok tabuk khe program thamani yagulo borok tabuk sao sil chao, rang chao hwnwi. Rang ma chama kwrwi. Khe borok tei kaisa sakha, nokni rang rok chao hwnwi. Khe chwng to oro nokni rang chana to kok kwrwi, ang to YTF ni Sodor District Vice President wngwi ang YTF ni samung khlai tongo, youth ni samung khlai tongo. Oro to ang rang chanani kunu problem kwrwi, iko kok kwrwi. Oro to BC ni body tongo, body rok thani se abo ugo tongo, dai. Hwnkhe kaisani rang no bo ang bahai khe chwng chai manai ya ba. Hwnkhe bongni thani chwng thama bo kwrwi, rang sama kwrwi, totally fake. Bong oro ang kunu dom homki domki rwma kwrwi. Borok tini aswk khe hamya khe sejawi sakha chini mothano durbol khaina bagwi, bodnam khlaina bagwi. Tei kaisa sakha borok sub zonal vice chairman hinwi. Ta jotoi sub zonal vice chairman kunu appointed kwrwi, kunu ghosna kwrwi kho, khap khlaiya kho, sub zonal o khapjak kho. Haiphano borok khai oboni no bumung koyekjon oboni uklogo leader rok tongo, je bo post o lead, post leader rok bo bongni mung khopjak wngwi borok yasi surwi hamya fake swnamwi sai tongo. Khe tei kaisa borok sub center ni rang 12,000 chao hwnwi. Sub center ni rang to chwng to oro sai se manya. Oro to chwng chini kunu link swngna kwrwi, chwng YTF wngwi oro yang yang thango, thansani kokno chwng eko piri tongo, ja ja chwng program khlai tongo. Hingkha khe abo to VC ni bepar, khe VC ni body ni borok rok tongo. Jodi obo chwng rang chalai tongkha khe chini body rokno corruption wngma ba borok sakumo, borok tini kunu, borok tini kunu corruption bo kwrwi. Nahar naimani samung khumung ekdom thik thak choli tongo. Khe tini bo, borok je oro sanai, koyekjon party, kubuni party miliwi ne borok hamya kiklaina bagwi, hamya sana bagwi borok kokno tisao. Othocho borok kunu oro pot kwrwi, sot kwrwi, oroni oro, oroni oro baharwi nei tongnai rok se. Aswkno kok. Nini mung khe? Ani mung Swapan Debbarma. O poto tong? Sodor district ni vice president.